Djaranson atardi hopi a wordo sorpresa cu un cambio di clima riba e isla di Aruba. Na dado momento, parti atardi algo despues di 5 or, a cuminsa bira bastante scur. Biento a lanta y e temperatura tambe a baha. Den centro di ciudad tabata tin bastante biento, unda cu bo por a mira bastante di e matanan tabata waya bastante duro. Hasta un toldo den e area unda cu tabata San Marina a bin abou. Na mes momento, den e area di Madame Jeanette y Aruba Blue Village, polis ta wordo notifica di un caso di daño unda cu un parti di muraya a bin abou riba mas o menos 4 auto. Na momento cu News Flash y polis a yega na e sitio, a topa en berdad parti di e Blue Market a bin abou y a keda pega ariba e diferente autonan. Aki a pidi asistencia di brandweer pa asina ki por bay move e parti di muraya y asina saca e autonan. E autonan indudablemente a keda cu basta daño material parti patras di cada auto. Na momentonan cu nos tabata trahando e raportahe dilanti di Madame Jeanette, a drenta yamada cu na Eagle Beach tambe lo mester tin un sucedido na unda cu un di e tornan cu tabata wordo usa pa lifeguard a bin abou. Na yegada na e sitio por a ripara cu en berdad tabata tin daño cu a wordo haci debi na e biento fuerte. E parti ariba riba e toren a bin cay abou y kibra. Tambe por a nota cu diferente di e palapanan cu ta pega cu lama debi na e biento fuerte tambe a cay abou. Pero esaki no tabata tur e acontecimentonan debi na e tempo cu a cambia djaranson atardi. Na veld di Ondesa tambe polis ta wordo manda pa un caso particular unda cu diferente zinknan a bula casi cay riba diferente mucha cu tabata hunga na e veld. Aki tambe un dama keda levemente herida cu a purba na core for di momento cu e zinknan a cuminsa bula rond.